Batangas na nga halos yung simbahan eh. Boundary. Boundary. Oo, nasa ko. Pero nagkakilala ni Fernando eh. Taga Los Baños din daw yan. Los Baños na graduate, Forester. Diyan kami dumaan sa Kugyo, sirado. Putol palang tulay doon sa malapit sa Sierra Madre. Lagpas. Boundary ni Sierra Madre sa Quezon. Maganda na daanan din. Putol. Kaya bumalik kami.